Nonande nee momuthigululwakalo gwetu Aawambo tuna mo oshitumbula shono tashi tumbula kutya omukiintu iimbale, monale uuna omukiintu taka hiya ohango iha ende niimbale ashike oha ende noshihenguti sha yalula oongolo dhaavalwa yomegumbo moka, osho nee haka hiyitha nasho ohango. Moohedhi dhAawambo nee oshihenguti itashi longithwa owala uuna aantu taya ka hiya ohango, ndele natango otashi longithwa ndishi ondjugo ohayi vulu okukolongwa, ondjugo yomegumbo nee ngele oya kolongwa sho nee kwa tegelelikwa ku kukute ngeya oshoka ondjugo ngele oya kolongwa nena aantu itaya ka lala mondjugo nena. Ya ohamu teyelwa nee natango oongolo dhoshihenguti dha yalula aavalwa yomegumbo mo. Ndele itamu kwatelwa aatekulwa nuutekulu nuutekulululwa aaye, mondjugo mono omo nee hamu teyelwa nee oongolo dhiihenguti ndhono dha yalula aavalwa yomegumbo mono e tadhi umbilwa mo manga ondjugo tayi kukuta mo mu vule mu ka lalwe nawa. Tse otatu ya natango poshihenguti tashi longithwa kAawambo. Ya monale aantu oyali haya ka teka niiyuma unene aakiintu. Ya nena aakiintu ngele taya ka teka niiyuma, oshiyuma nena ngele oshuudha ohashi ende tashi hunga. Okuhunga ongele wa humbata oshinima komutse tashi ende shina ngele pamwe omuna omeya, omeya taga ndondele pevi nenge ngele omuna omalovu, omalovu taga ndondele pevi. Ya monale nee natango aawambo oyali nee haya longekidha iihenguti ya longekidhwa ngaa pauyogoki. Iihenguti mbyono ohayi kala maala kombanda, shaa ya kalama kombanda nena omeya ngono nande oku kale te ende oshinano oshile itaga ende taga hunga mo moshiyuma mo. Otandi popi konale, ya ohaku tulwa iihenguti opo yi keelele oshiyuma kaashi hunge. Aalanduli yepandja ndino shono muna okudhidhilika oshino kutya iiyetwapo mbino tatu popi hatu eta huno itatu ti andola osho shi ningwe mongaashingeyi oshoka otuli pethimbo lyoshinanena. Ihe elalakano lyaNongonono Onkuluhedhi okulonga aantu shoka shali hashi ningwa monale nokonakuziwa. Otandi lombwele nee aananena, aakulukadhi opo mwa hokanwa, ngele owa hokanwa ngaa nande pamwe owa putukila mondoolopa ndee e to hokanwa komukunda e tamu tungile ngaa nande okomukunda nomuholike goye, e to mono ngaa esiku limwe lyomomasiku omukulupe gwezimo lyomusamane goye teya maayeni ndee okwa tya oshihenguti peke eya ku mu hiye ohango, kashi na uudhigu washa. Oshoka aawambo shampa ala mu uvu iinima yoshiwambo aluhe ohamu tondokele pamwe okwa hala okuninga sha, pamwe iinima yimwe kayina omaityo omayinayi. Ita vulu oku enda niimbale shaashi monale uuna omuntu ta hiya ohango oha vulu okuhiya nande omagumbo ga adha pomulongo mesiku. Ya ipula nee kutya ngele nee okwa humbata oshimbale shono tayi nasho megumbo lyotango, omagumbo ngeya ga landulako moshimbale ota tula mo shike? Ye nomagano nga ta zi nago megumbo lyotango ote ga fala peni opo a tsikile ko nawa tayi kegumbo ndi lya landula ko. Osho nee ngawo, nonande tu na oshitumbula shono tashi tumbula moohedhi dhetu dhAawambo kutya omukiintu iimbale, uuna omukiintu ta ka hiya ohango, omukulukadhi nenge nga omukulupe iha ende noshimbale, ashike oha ka hiya ohango e na oshihenguti peke sha yalula oongolo dhaavalwa yomegumbo mo. Nongele nee a mana kuhiya ohango, ye ota teya ko noongolo yimwe, tayi yalula nee kutya megumbo ngele omwa valwa aantu ye li yatano nenge omwa valwa aantu ye li yaheyali, gumwe nguno okwa za ko, mbeya yatu oya kala komushila gwakaandjeni ngu hagu popiwa mOshiwambo kutya sha kala ko oshomushila gwakaandje. Omishila dhakaandjeni odho nee tadhi thigwa ko ngele nee a mana kuhiya ohango. Ye oshihenguti shono ite shi ekelehi nee, te shi pungula ngaa megumbo. Ya, uuna nee natango ohango tayi ka landula ko, natango mu na gumwe ta hokanwa nenge ta hokana, ye ote shi kutha nee natango.